Ilahi Masya Allah. Wa ma lam yasha' lam yakun. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyul azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyul azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhuma nusina 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin wal muttaqin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bikitabihi fid darain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du qala. Dan barang siapa menjawab perkataan orang yang berkata, aku pertaruhkan hartaku kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan katanya, engkau pertaruhkan hartamu akan yang tiada mengikat. Akan pencuri apabila curinya hartamu itu oleh pencuri. Maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa berkata, hai Tuhanku, matikan olehmu akan daku, jika engkau kehendak, padahal ku Islam atau kafir, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa berkata, tatkala kebinasaan hartanya dan anaknya, hai Tuhanku, engkau ambil akan hartaku dan anakku, maka engkau perbuat apa dengan dia? Maka orang itu jadi kafir. Dan jikalau berkata orang yang mengajar kanak-kanak mengaji Al-Quran bahwa kaum Yahudi terlebih baik daripada orang Islam pada membayar hak gurunya, maka orang itu jadi kafir. Dan jikalau diberi kafir yang baru masuk Islam akan harta zakat kerana menjinakkan dia, maka berkata seorang Islam, mudah-mudahan kiranya aku jadi kafir. Kemudian masuk Islam pula aku, supaya diberi orang akan daku harta seperti orang itu, jadi kafir. Dan barang siapa menafikan sahabat Sayyidina Abu Bakar bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka iaitu jadi kafir, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa dikata orang baginya, tiada engkau orang Islam, maka jawabnya akan dia, disengajanya tiada aku orang Islam. Atau diseru orang akan dia, hai Yahudi, maka dijawabnya akan serunya, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa berkata bahawa Nabi kita adalah ia hitam, atau tiada ia daripada bangsa Quraisy, atau berkata ia bahawa nubuah itu boleh hasil dengan usaha, atau berkata ia bahawasanya aku keturunan wahyu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, atau berkata ia bahawasanya aku telah masuk ke dalam syurga, maka aku makan buah-buahnya dan aku peluk akan anak bidadarinya, maka orang itu jadi kafir.
Jadi kita sambung lagi kitab kita Tuhfatur Raghibin ala tahqiqil i'tiqad, ala tahqiqil aqidah. Ya, pada membicarakan tahqiq aqidah Ahlussunnah wal Jamaah. Pada membincangkan pengukuhan aqidah Ahlussunnah wal Jamaah. Dan langsung tidak langsung kita sedang berbincang secara khusus terkait dengan perkataan, ya kan? Nah, pada kebanyakannya itu terkait dengan perkataan. Nah, ini secara langsung maupun tidak langsung mau memberitahu kita bahawa menjadi prinsip, menjadi pegangan Ahlussunnah wal Jamaah bahawa perkataan yang keluar daripada mulut kita, ya, tidak boleh sembarangan. Nah, itu penjelasannya, itu kesimpulan. Jadi maksud yang lebih jelas adalah kita perlu, ya, berhati-hati ketika bercakap. Ya, nah itu secara mudah. Kita perlu berhati-hati. Kenapa? Kerana ada perkataan-perkataan, ada percakapan-percakapan, perkataan-perkataan yang boleh menyebabkan binasa atau batal iman kita. Ya? Nah itu. Nah itu dengan Allah SWT. Bahkan dengan manusia pun ada perkara yang kita tidak boleh bercakap, dengan mana boleh kita bercakap dengan orang tua, dengan mama ayah kita, seperti kawan-kawan kita, betul kan? Mana boleh kita perlakukan mama ayah kita seperti perlakukan kawan-kawan kita. Contoh, itu perlakuan. Nah, percakapan pun sama saja, betul kan? Apalagi Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Ya. Apalagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini berarti antara perkara yang kita perlu berhati-hati, ya, perlu jaga, ialah perkataan yang keluar daripada mulut kita, ya, khususnya terkait dengan hal-hal yang terkait dengan hal-hal akidah gitu. Ya, ada kalanya terkait dengan adab, ada kalanya terkait dengan ibadah, ada kalanya terkait dengan akidah. Jadi itu yang perlu dijaga. Okey. Jadi pada malam ini kita sambung lagi cerita jadi kafir ini, kita sambung lagi. Sebelum kita sambung, kita tanya sikit bah. Nah, jadi kafir itu kenapa Mizi? Jadi apa? Jadi kafir itu jadi apa? Jadi kafir itu jadi batal iman, jadi batal Islam. Nah, kalau jadi batal iman, jadi batal Islam, jadi disebut jadi kafir kan? Nah, disebut jadi kafir. Nah itu. Ya, jadi awal disebut itu berulang supaya kamu orang kuasai maklumat itu, ya. Okey. Jadi kita sambung lagi kata musannif rahimahullah taala, dan barang siapa, ini isim nakirah. Seperti mana Walid selalu sebut, ya. Siapa saja. Karena Islam tidak pernah meletakkan limitasi keterbatasan pangkat darjat. Nah, tidak pernah itu. Nah, Atul jadi permaisuri Sultan Sabah, nah dia tidak terikat, bah. Dia boleh cakap apa saja dia mau cakap. Nah, tidak boleh. Faham tak? Nah, kerana Islam, kerana agama kita, kerana Islam tidak pernah meletakkan keterbatasan itu. Bahkan akidah Islam, ibadah Islam, adab Islam, nah, meliputi semua orang Islam yang berakal. Faham? Nah. Jadi tidak kira dia mufti kah, dia tok guru kah, dia apa kah, terlibat semuanya. Okey. Jadi kata musannif, dan barang siapa menjawab, berarti komunikasi dua hal, kan? Menjawab. Nah, jika ada jawapan, ada pertanyaan, berarti itu komunikasi dua hala. Nah, ini tentang komunikasi dua hala. Tentang percakapan antara dua orang atau lebih. Nah, begitu. Jadi apa?
menjawab perkataan orang yang berkata. Ada orang berkata, ya kan? Jadi apa katanya? Orang ini berkata, aku pertaruhkan hartaku kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku pertaruhkan hartaku kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perkataan ini ya pada dasarnya masyhur di kalangan para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajma'in. Paham kan? Nah, tidak masyhur pada sisi Nabi. Hampir boleh dikatakan tidak ada perkataan sebegini daripada Nabi SAW. Ya, yang ada Nabi SAW menyebut tentang zakat, Nabi SAW menyebut tentang sedekah, Nabi menyebut tentang infak dan sebagainya. Ya, ataupun Nabi menyebut syariat Allah Subhanahu wa taala secara spesifik satu persatu, gitu kan? Nah, tetapi masyhur di kalangan sahabat. Karena para sahabat Nabi sering mengeluarkan perkataan ini. Nah, aku pertaruhkan hartaku kerana Allah Subhanahu wa taala. Nah, mereka suka mengeluarkan perkataan sebegini. Paham tak? Nah, antaranya adalah wakaf. Perkataan Sayyidina Utsman ibni Abi Affan radhiyallahu taala anhu. Ya, ketika dia mewakafkan telaga. Nah, ada cerita telaga itu kan di Madinah. Ya, ketika dia mewakafkan telaga itu, nah itulah perkataannya. Aku menyerahkan hartaku. Aku mempertaruhkan hartaku. Misalnya. Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai-sampai para sahabat yang datang kemudian, nah mereka lazim menggunakan istilah-istilah sebegitu. Nah, kita tidak lagi menggunakan istilah begitu kan. Nah, aku wakaf kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ini aku sedekah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ini aku infak kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu saja perkataan kita. Paham kan? Okey, jadi langsung tidak langsung boleh saja kita sebut bahawa perkataan ini jarang berlaku di dalam masyarakat kita. Perkataan seperti ini. Dan jika perkataan itu dalam bentuk yang lain sama saja. Misalnya aku infak ya, hartaku kerana Allah Subhanahu wa taala. Sama saja kan? Hakikatnya infak, sedekah atau apapun. Nah, kita memberikan harta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang hakikatnya adalah harta Allah Subhanahu wa taala, bukan harta kita. Ya kan? Okey. Nah, seseorang berkata begitu, aku pertaruhkan hartaku kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan katanya, nah orang yang menjawab itu ya, orang yang menjawab itu katanya, engkau pertaruhkan hartamu akan yang tiada mengikat akan pencuri apabila curinya hartamu itu oleh pencuri. Ini bahasa ini berbelit-belit tau kan? Berbelit kan? Nah, sekarang Walid mudahkan Pak. Begini saja. Kau pertaruhkan hartamu kepada Allah. Apakah itu boleh menyebabkan hartamu tidak dicuri? Misalnya, paham kan? Nah, itu maksud mudah. Kau mempertaruhkan hartamu dalam bentuk apa? Infak, sedekah, wakaf. Apakah itu boleh menyebabkan hartamu terpelihara daripada dicuri oleh orang lain? Nah, ayat itu. Faham kan? Faham Mizi? Nah, Walid bercakap kepada Mizi contohnya. Mizi bilang dia, Walid, aku wakaf sebagian tarai. Ya, aku beli wakafkan macam mana kan? Gitu kan? Nah, kerana Allah SWT misalnya. Nah, Walid cakap dengan Mizi. Kau buat begini, harta kau boleh terpelihara dari pencuri kah misalnya. Nah, bentuk percakapan itu bentuk percakapan itu berbagai-bagai. Tetapi ke arah mempertikaikan. Paham tak? Mempertikaikan keyakinan si Mizi memberikan hartanya kerana Allah SWT. Paham? Nah, itu. Bentuk mempertikaikan inilah yang kita sebut secara dasar ya, mendatangkan syak, zon dan ham. Nah itu. Jelas ya Jul? Siapapun, keadaan apapun, secara prinsip Ahlussunnah wal Jamaah, kita tidak dibenarkan mendatangkan syak, zon dan ham kepada manusia, kepada umat. Tidak kira kita ustaz kah,
Kita mufti kah, kita tok guru kah, kita siapa, termasuk orang awam. Salah, berdosa, bahkan boleh menyebabkan kita jadi kafir. Sekiranya orang yang menerima cakap kita itu ya, berlaku kepadanya syak, zan dan ham. Jelas ya? Jadi ini contohnya. Perkataan sedang kita bincang ini. Nah, sekarang kita cari sedikit ya. Apakah betul, apakah benar orang yang mempertaruhkan hartanya ya kepada Allah Subhanahu wa taala nantinya terpelihara, terjaga hartanya? Jawabannya ya, benar. Apa dalilnya? Dalilnya surah At-Taubah ayat 103. Nah, jika tidak salah Walid, 103 kah, 130 kah? Nanti kita cari. Ya kan? Itu dalilnya. Apa? Khuz min amwalihim sadaqatun tutahhiru anfusihim. Apa ayatnya? Panjang ayatnya. Kan? Nah, kerana mu'jam kita belum sampai. Mau tanya. Jadi cari ya. Ayatnya berbunyi begitu. Khuz min amwalihim sadaqatun tutahhiru, untuk membersihkan harta mereka dan diri mereka. Nah, ini berarti harta itu boleh apa kita sebutkan tadi, mempertaruhkan harta. Itu istilah di kitab kita. Berarti sedekah, infak, wakaf itu boleh membersihkan harta kita dan boleh membersihkan diri kita. Nah, itu sebahagian. Dan ada hadis-hadis yang mendukung bahawa orang yang bersedekah, ya kan, Allah akan memelihara hartanya dan menyuburkan hartanya. Orang yang berinfak, Allah SWT akan memelihara hartanya dan menyuburkan hartanya. Orang yang berwakaf sama saja. Allah akan memelihara hartanya dan menyuburkan hartanya dan menjadikan kebajikan baginya selama-lamanya. Macam-macam dalil-dalil hadis Nabi SAW. Nah, jadi berdasarkan kepada fakta itu, ada orang yang yakin, betul kan? Nah, Mizi tadi keadaannya yakin. Dia yakin bah dengan dia berwakaf, berinfak, bersedekah, ya kan? Allah akan memelihara hartanya. Bahkan Allah akan menyuburkan hartanya. Itu keyakinan si Mizi. Tiba-tiba datang Walid menggugat keyakinannya. Paham? Dengan perkataan seperti itu tadi, menggugat keyakinan si Mizi. Nah, macam mana Walid gugat keyakinan si Mizi? Nah, perkataan Walid, kau sedekah, kau infak, kau fikir ini boleh selamatkah kau punya harta? Dari pencuri kah? Dari penyamun kah? Dari hoi-hoi kah? Ya kan? Dari apa saja? Ya kan? Dari kebinasaan kah misalnya? Nah, bukan perkataannya, bukan redaksi ayatnya, tetapi gugatan perasaan, gugatan perkataan itu terhadap keyakinan si Mizi. Nah, itu yang boleh menyebabkan jadi kafir. Faham tak? Nah, jelas ya? Nah, sebab itu dalam banyak keadaan, jika orang itu yakin dengan Allah, nah kita perlu sokong dan dukung. Betul kan? Nah, Walid pernah berjumpa dengan orang seperti ini banyak, tahu kah? Biasanya orang sakit. Ya, saya serah kepada Allah. Allah lah yang tahu. Saya tidak tahu. Nah, betul. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah menyembuhkan tuan. Mudah-mudahan Allah menyembuhkan puan. Allah yang mendatangkan sihat. Berarti kita membantu keyakinannya. Faham tak? Nah, itu tuntutan ke atas kita. Bukan kita menggugat keyakinannya. Jelas? Jadi secara dasar, Walid sebut sudah ya, berkali-kali Walid sebut. Ketika kita berbincang tentang ini. Nah, pada keadaan apapun, pada bila-bila masa pun, kita tidak dibenarkan menggugat keyakinan. Ya. Atau istilah ilmunya mendatangkan syak, zan dan ham pada orang lain. Ya, ketika mereka berpegang dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, ketika mereka tidak berpegang dengan Allah, kita perlu mengajar mereka supaya berpegang bergantung dengan Allah. Betul? Nah, ketika mereka sudah berpegang dengan Allah SWT, kita perlu membantu mereka mengukuhkan pegangan itu. Betul? Nah, tiba-tiba datang si Mizi, dia kasih hancur bab.
keyakinan itu, pegangan itu. Nah, siapa yang salah di situ? Paham ini? Nah, kita yang menggugat itulah bersalah. Jelas ya? Allah, Masya Allah. Jadi, kemudian kata muslim, fatwanya apa? Maka orang itu jadi kafir. Maka orang itu, nah siapa orang itu? Orang yang menggugat itu tadi. Begitu ya? Nah, itu berkaitan dengan menggugat keyakinan orang lain. Nah, sedang keyakinan orang lain itu betul. Kalau keyakinannya salah, berarti kita perlu. Kalau keyakinannya salah, berarti kita perlu perbetulkan. Kalau keyakinannya betul, berarti kita perlu mengukuhkan. Bukan kita menafikan. Atau, itulah ilmunya, mendatangkan syak, zon dan ham kepada orang lain terhadap Allah SWT. Jelas ini. Nah, sebab itu yang namanya ustaz, yang namanya guru, yang namanya pengajar, lebih-lebih lagi perlu berhati-hati. Betulkah? Cakap kita itu boleh menyebabkan datangnya syak, zan dan ham. Nah, kerana itu jugalah para ulama meletakkan di dalam adab, ya, di dalam adab orang mengajar. Bukan adab orang belajar. Adab orang belajar satu hal. Ini adab orang mengajar. Salah satunya adalah, ya, yang kita sebutkan ini. Bukan mendatangkan syak, zan dan ham. Jelas ya? Nah, terus kemudian kata musannif, dan barang siapa berkata. Nah, masih lagi dengan perkataan ini. Nah, ini menunjukkan bahawa masalah ataupun isunya perkataan ini besar. Ya, sebab itu ada para ulama kita mengatakan bahawa, para ulama mutakhir ya, mengatakan jadi binasa iman, jadi rosak iman, jadi rosak Islam, ataupun jadi kafir katanya, termasuk di sana syirik dan sebagainya. Kebanyakannya dengan sebab perkataan. Faham kan? Sebab itu barangkali Nabi SAW mengajar kita supaya jangan banyak bercakap. Kerana banyak bercakap, banyak salah. Dengan? Nah, maksud Nabi SAW bukan tidak boleh bercakap. Tetapi perlu berhati-hati. Ya, kerana cakap-cakap kita nantinya ditakuti, dibimbangi, mendatangkan syak, zon dan ham itu. Okey. Dan barang siapa berkata, apa katanya? Hai Tuhanku, katanya. Nah, itu perkataan juga kan? Mungkin dalam bentuk doa kan? Mungkin dalam bentuk apa ya? Ratapan. Kan? Dalam bentuk ratapan. Rintihan. Oh, itu. Kan? Hai Tuhanku, katanya. Matikan olehmu akan daku. Jika kau kehendak. Padahal ku Islam atau kafir. Nah, matikan aku, kafirkah Islamkah, dia tidak kisah. Maksudnya begitu. Matikanlah. Wahai Tuhanku, matikanlah aku. Ya. Matikanlah aku mengikut kehendakmu, Islamkah, kafirkah, misalnya begitu. Betulkah ayatnya? Sebenarnya ayat lagi cantik ya. Matikanlah aku menurut kehendakmu, sama ada Islam atau kafir. Gitu kan. Jadi bercakap begitu. Nah, ayat ini saja menunjukkan orang ini putus asa, betul kan? Secara psikologinya. Secara tafkir dalam bahasa Arab, secara tafkir. Nah, ini ayatnya orang putus asa. Ya. Padahal putus asa itu ditegah oleh Allah SWT. Wala taqnatu min rahmatillah. Janganlah kamu putus asa daripada rahmat Allah. Para ulama mengklasifikasikan putus asa daripada rahmat Allah itu bagian daripada syirik. Ya, nah itu muktamad dalam bab akidah. Putus asa daripada rahmat Allah itu bagian daripada syirik. Okey? Apa itu putus asa? Apa itu putus asa, Fas? Nah,
Putus asa itu artinya hilang kebergantungan. Nah, bagus Pak, ada jawapan begitu. Jawapan macam itu. Ya? Jangan terpinga-pinga macam ayam berak kapur saja. Nah, Mimi, putus asa itu apa? Nah, hilang kebergantungan. Nah, itulah putus asa. Nah, kan dia hilang kebergantungan, nah dia putus asa. Apabila putus asa, hilang dia kebergantungan. Hilang kebergantungan, dia pun terjun jambatan. Kan? Bunuh diri, dan sebagainya. Paham ini? Oke. Nah, jadi kita sebut sudah, ayat ini sebagai gambarannya untuk menunjukkan kepada kita orang yang putus asa. Nah, sebab itu boleh sebut awal tadi mungkin dia dalam keadaan merintih. Mungkin dia dalam keadaan meratap gitu kan. Wahai Tuhanku, matikanlah aku ini. Kau punya kehendaklah, Islam ke kafir ke. Kan? Nah, mungkin dia sambung lagi, aku tidak kisah Islam ke kafir ke. Ada aku kisah. Kan? Masya Allah. Jadi fatwanya apa? Maka orang itu jadi kafir. Nah, para ulama berbincang tentang ini. Imam Nawawi berbincang tentang ini. Dalam akidah Nasafiyah itu lagi-lagi dia bincang tentang ini. Tentang orang yang putus asa. Jadi kesimpulannya boleh disebut sudah. Putus asa itu bahagian daripada syirik. Dan syirik itu adalah kafir. Ya, syirik itu adalah kafir. Okey. Nah, persoalannya yang kita perlu teliti di sini adalah apakah wajar? Putus asa satu hal ya, putus asa tidak wajar sudah. Ya, kita jelas sudah itu. Nah, sekarang kita kaitkan dengan perkataan, apakah wajar seseorang bercakap begini? Kalau kita merujuk kepada hadis baginda Nabi SAW, jelas 100% baginda Nabi tidak pernah mengajarkan ini. Bahkan Nabi SAW mengajarkan kita minta kepada Allah mati di dalam Islam. Betul kan? Nah, itu berdasarkan kepada baginda Nabi. Sampai-sampai ada doa. Allah makhtim alaina bi husnil khatimah. Wala takhtim alaina bi su'il khatimah. Nah, itu bagian daripada doanya baginda Nabi SAW. Minta, mohon kepada Allah mati di dalam husnul khatimah. Mati di dalam pengakhiran yang baik. Nah, pengakhiran yang baik itu apa? Pengakhiran yang baik itu dijawab oleh Al-Quran. Jawabannya ada di dalam Al-Quran. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nah, itu jawabannya. Jawaban kepada husnul khatimah itu apa? Jangan kamu mati, kata Allah, ya. Wala tamutunna illa, melainkan wala tamutunna illa wa antum muslimun, melainkan kamu dalam keadaan muslimun. Isim fa'il itu dalam keadaan mengamalkan Islam. Jelas ya? Jadi secara kesimpulan kita diajar oleh Allah, kita diajar oleh Rasulullah SAW. Nah, sama ada itu terkait doa saja ya, terkait doa saja. Belum kita bincang tentang minta mati. Ya, terkait doa saja, permohonan saja, kita perlu mohon kepada Allah untuk mati dalam Islam. Kalau perlu mati, kadang sampai kepada mati. Ya kan? Dengan Allah berpesan kepada kita supaya jangan kamu mati melainkan dalam keadaan mengamalkan Islam, gitu kan? Nah, jadi apabila seseorang berkata begini ya, keluar daripada perkataannya begini, pertama dia minta mati. Sabitan matinya itu adalah, sabitan minta mati itu, matinya itu adalah putus asa, gitu kan? Nah, putus asa itu syirik sudah. Itu satu hal ya. Nah, yang kedua, minta mati. Ada khilaf di kalangan ulama, tetapi majoriti ulama mengatakan minta mati itu berdosa. Ya. Minta mati itu berdosa. Kecuali, ini yang kecualinya yang boleh sebutkan tadi. Ya.
Kecuali itu termasuk dalam khilaf ya. Kecuali perang sabil. Kenapa? Karena orang yang perang sabil itu, dia menyintai kematian, ataupun istilahnya tidak disebut mati di situ. Dia mencintai syahid lebih daripada hidup. Paham kan? Pun begitu, para ulama yang menyalahi pendapat kedua tadi mengatakan tidak boleh minta mati juga, Pak. Sekalipun dia mencintai syahid. Nah, minta mati itu tidak boleh juga. Nah, itu menurut mereka. Kan? Jadi kita sebagai ahli ilmu, nah kita terima kedua-duanya. Kan? Nah, jika kita takut mati karena iman kita barangkali lemah, takut mati, nah kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, hidupkanlah kita, kuatkanlah kita dan sebagainya dalam iman, dalam Islam. Nah, jika kita kuat iman, tidak takut mati, perang sabil, nah kita pun boleh minta mati juga, Pak, karena ada pendapat yang membolehkan. Sekalipun pendapat itu tidak majoriti. Ya, berdalilkan dengan wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Jangan kamu mengira bahawa orang yang mati syahid itu mati. Mati syahid disebut di situ. Wala tahsabannal ladzina qutilu. Jangan kamu menyangka orang yang terbunuh, ya, qutilu fi sabilillah, terbunuh, ya, di jalan Allah Subhanahu wa taala itu amwat, sebagai mati. Ya. Bal ahya, bahkan mereka hidup, kata Allah Subhanahu wa taala. Bal ahya'un 'inda rabbihim, mereka hidup di sisi Tuhan mereka, yurzaqun. Mereka hidup dan di sisi Tuhan mereka diberikan rezeki. Nah, kerana itu, ya, ada orang yang dia memang mencintai mati syahid. Nah, ketika dia berdepan dengan perang sabil, dia mohon kepada Allah SWT, ya Allah, syahidkanlah aku, syahidkanlah aku, syahidkanlah aku. Nah, dia minta syahid, bukan dia minta mati. Kita kemudian memaknakan syahid itu dengan mati syahid, gitu kan? Nah, jadi kita dapat sudah maklumat langsung tidak langsung. Pertama, putus asa itu syirik. Nah, syirik itu kafir, sudah, itu pertama. Yang kedua, Allah dan Rasul mengajar kita supaya mati dalam Islam. Ya kan? Allah dan Rasul mengajar kita supaya mati dalam Islam. Nah, sampai-sampai Rasul mengajar kita berdoa, minta kematian kita nanti adalah husnul khatimah. Nah, tidak ada husnul khatimah melainkan di dalam mengamalkan Islam. Nah, itu berdasarkan kepada ayat Allah SWT tadi. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, apa yang ketiganya? Nah, yang ketiga tentang minta mati. Berarti 3 poin itu, ya. Minta mati, kita sepakat dengan para ulama bahwa minta mati itu berdosa besar, termasuk di dalam berdosa besar. Kenapa? Karena kita sedang menuju kepada syirik. Ya kan? Orang yang minta mati, dia sedang menuju kepada syirik. Apa syiriknya? Putus asa. Dia sedang menuju ke putus asa. Paham tak? Nah, itu. Orang putus asa saja minta mati. Ya, dia putus asa. Balaknya balik ke Bangladesh. Nah, aku bilang Bangladesh saja kau tengok, Pak. Aku bilang Bangladesh saja kau tengok. Kau betul-betul, Pak. Tidak. Jadi, dia pun putus asa. Nah, apabila dia putus asa, Tuhan, ya Allah, matikanlah aku, ya Allah. Aku tidak sanggup hidup lagi, ya Allah, begini-begini. Misalnya kan. Ada, Pak. Boleh ada dengar luahan-luahan orang itu kan. Dalam apa ya, tidak ingat dalam apa, luahan-luahan. Seperti mau mati dia. Aku rasa seperti mau mati. Nah, karena boyfriendnya, balaknya meninggalkan dia. Nah, orang lelaki pun serupa juga, ada yang begitu kan. Nah, aku harap anak-anak aku tidak begitu. Kan? Kalau orang perempuan tinggal kita, nah biarkan saja. Kan? Kau mau mati buat apa? Kan misi? Ya, terus.
Ha? Dia minta tidur lah, bukan dia minta mati. Tak sama. Dia berdasarkan kepada taktik dia lah, pegangan dia. Kalau minta dia tidurkan itu, berarti untuk dia melalui keadaan itu, kan? Saya rasa tak ada hal tak tersabit dengan mati. Yang para ulama hujahkan ini adalah minta mati. Berarti perlu dilakukan sesuatu untuk mematikan dia. Sebagai contoh, anak saya, doktor minta nak cabut dia punya ventilator machine. Ya kan? Saya tanya, kalau cabut itu jadi macam mana? Habis dia. Kita doktor India. Jadi kata dia, kita permudahkan urusan dia. Dia kata macam tu. Saya tak bagilah. Kan? Dia tak benarkan. Jadi maksudnya, dalam konteks keadaan saya tadi itu, makna saya tidak apa ya, tidak minta matilah untuk anak tu, macam tu. Melainkan Allah SWT nak ambil sampai masa dia, ambil. Ketika ventilator tu duduk berjalan pun sampai masa dia, Allah SWT ambil. Macam tu. Jadi persoalan bang ditanya tu, dia minta ditidurkan. Dalam konteks wakil kita, dalam keadaan kita hari ini, ditidurkan itu sebagai satu fenomena rawatan. Satu fenomena rawatan. Ada kawan kami seorang, Nurul Aswar nama dia, Ustaz Nurul Aswar pun ditidurkan, kena COVID varian baru ni. Ini Kedah kita ni, di Hospital Sultan Abdul Halim. 2 hari dah dia ditidurkan. Kemarin kuning, hari ini masuk zon merah dah. Ini pun satu peringatan juga ya. Kita perlu berhenti daripada keluar-keluar, banyak-banyak keluar, ronda-ronda, pasar malam. Pasar malam tiada kita kan? Tarik, mengigau, perlu kurang lah. Ini bahaya sudah. Ini walaupun lagi susah hati kamu orang mau pulang ini. Sabah ada 4 kes. Kemarin 2, ini hari 2. Sarawak ada 5 kes. Pulang-pulang mati. Kau aminkan Mizi, kau tengok. Masya Allah. Jadi hati-hati semua orang ya. Okey, selesai masalah semuanya no. Doktor, cucuklah ubat bagi saya mati. Itu salah. Itu tidak boleh. Kan? Do something. I give up. Dia dah boring hidup begitu begini, dia pun minta mati. Itu tak boleh. Berdasarkan kepada fatwa-fatwa para ulama kita. Hujahnya panjang lebar. Jadi kesimpulannya, tidak ada yang menuntut mati, melainkan dia putus asa. Itu. Jadi poin besarnya adalah putus asa itu. Putus asa itu bahagian daripada syirik. Begitu. Clear nah? Okey. Jadi katanya dalam fatwa, maka orang itu jadi kafir. Orang mana yang jadi kafir itu? Orang yang putus asa itu tadi. Begitu kan? Orang yang perkataannya, keluar perkataan darinya itu tadi, seperti yang kita sebutkan tadi. Atau orang yang minta kematian dalam keadaan tidak boleh membezakan antara Islam ataupun kafir misalnya. Ini gambaran orang ini betul-betul jahil, kan? Betul. Kalau diperhatikan orang-orang yang terjun jambatan, bunuh diri, apa semua itu jahil. Poin paling besar adalah jahil. Jahil tentang hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dia pikir hubungan itu cuma manusia dengan manusia saja. Atau lebihnya, hubungan itu adalah dirinya sebagai manusia dengan benda, dengan keperluan. Itu saja hubungan yang ada di dalam fikirannya, yang ada di dalam rasa dan perasaannya mungkin. Karena itu, apabila dia berdepan dengan sesuatu yang yang mengganggu pikiran dan sebagainya, dia tidak nampak hubungan lain sudah. Ya kan? Sebab itu hal ini Barat pun mengkaji juga, ya. Para psikologi Barat pun mengkaji juga. Kenapa isu-isu psikologi Barat tidak selesai? Kan? Barat mencetuskan satu idea namanya counseling. Kenapa counseling itu tidak selesai? Ya.
pengkaji-pengkaji barat, mereka mereka membuat kajian terhadap responden yang begitu banyak. Ya, contohnya siapa namanya itu? Siapa namanya? Nah, tidak perlu ingat namanya. Ada seorang psikologis barat. Dia buat kajian respondennya satu Amerika itu. Di sana 1.000 orang, di sana 1.000 orang, bukan 1.000, puluh ribu orang. Nah, jadi kajiannya itu dalam dapatan kajian terakhirnya ialah semua kes-kes yang dijalankan kaunseling ke atas mereka tidak selesai dengan baik. Paham tak? Nah, berarti tidak menemui jalan buntu, itu maksudnya, tidak selesai. Nah, sehinggalah mereka membawa klien-klien kaunseling ini ke agama, ya, ke agama dan bertuhan. Sekalipun dalam bentuk agama Kristian atau agama apa, nah, mereka membawa klien-klien mereka melihat kepada Tuhan. Berarti kata lain berhubungan dengan Tuhan, berhubungan dengan agama, sekalipun Kristian. Nah, baru masalah dapat diselesaikan. Fahamkah? Jadi berdasarkan kepada apa yang kita sebutkan tadi, nah, jadi kita berkesimpulan bahawa orang yang putus asa adalah orang yang hilang pergantungannya. Kita sebut sudah tadi kan, hilang pergantungannya dengan Tuhan dan hilang perhubungannya dengan agama, betul? Nah, begitu. Disitulah wujudnya tindakan-tindakan yang kita sebutkan tadi, antaranya bunuh diri. Nah, kalau di India sana telan racun. Sekejap-sekejap telan racun, sekejap-sekejap telan racun. Ya, dalam satu jurnal, Walid pernah baca di India, bunuh diri itu berlaku satu hari secara purata 60 kah? 60 kes kah? 66 kes kah? Begitu satu hari. Jadi berbagai-bagai ya. Ada yang putus asa sebab suami selalu pukul. Ada yang putus asa sebab itu, sebab susah, sebab ini, macam-macam. Ya kan? Jadi mereka ambil tindakan bunuh diri. Minum racun tikus. Nah, itu India. Nah, barangkali style orang India quote-nya. Style dia. Nah, sampai-sampai di Malaysia pun pernah jadi begitu. Bunuh diri, minum racun. Oke. Yang penting kita paham konsepnya, konsepnya putus asa itu tadi sekurang-kurangnya, dan kita berkembang maklumat secara mendasar. Oke. Kemudian kata musannif, dan barang siapa berkata lagi, masih tetap dengan perkataan yang membawa kepada jadi kafir. Apa katanya? Tatkala ai ketika. Ini istilah tatkala, ini istilah tahun, nah, kalau Masihinya mungkin tahun 1700 kah? Ya kan? Sekarang orang tidak guna tatkala lagi. Apa tatkala ini? Nah, itu perkembangan bahasa. Okey. Jadi tatkala itu apa? Perkataan barunya apa? Jika. Kan? Jika. Jadi barang siapa berkata jika kebinasaan hartanya, ya, berlaku kebinasaan hartanya, apa? Terbakar kah? Nah, jadi kita mau spesifik harta itu tidak boleh kan, karena harta itu umum. Duit harta, itu kan, rumah harta, kebun harta, macam-macam lagi kan, kerbau harta, lembu, apa yang saja yang kau miliki, Pak, ya, secara manusiawi, nah itu disebut sebagai harta, ya kan? Oke. Jadi ada seseorang ketika kebinasaan, ketika berlaku kebinasaan kepada hartanya. Jadi kebinasaan itu apa? Terbakar sebagai contoh, kita sebutkan tadi. Kan? Dan anaknya. Harta dan anaknya binasa. Mungkin anaknya meninggal kah? Kan? Cara meninggalnya itu mungkin kemalangan kah? Atau apa kah? Macam-macam boleh jadi kan?
Ya. Nah, ketika berlaku kebinasaan, sama ada keduanya ataupun salah satu di antara keduanya, ya, berdasarkan kepada teks itu. Jadi sama ada kebinasaan hartanya, ataupun secara berasingan, ataupun kebinasaan anaknya secara berasingan di keadaan yang lain. Nah, ataupun kedua-duanya, rumahnya terbakar, anaknya di dalam meninggal, berarti harta dan anaknya sekali binasa, gitu kan? Okey. Apa katanya? Nah, kita sedang bercakap tentang perkataan-perkataan yang putus asa itu, terkait dengan putus asa. Nah, apa katanya? Hai Tuhanku, katanya, engkau ambil akan hartaku dan anakku. Dia bercakap begitu kan? Maka engkau perbuat apa dengan dia? Jadi seolah-olah ya, dia putus asa dengan Allah SWT, ya, kemudian dia mempertikaikan Allah SWT, faham kan? Jadi seolah-olahnya begitu. Hakikatnya perkara sebegini banyak, tahukah? Walid pernah dengar satu video seorang ibu meraung-raung anak dia, kebakaran rumahnya, anaknya mati di dalam. Nah, meraung-raung dia, macam-macam dia sebut. Tuhan tidak adil, begitu begini, macam-macam dia sebut. Dia marah Tuhan. Padahal dia yang tidak tutup apakah dia masak air ke masak apakah, dia tidak tutup, dia keluar menyembang, membawang itu, tahu tak? Jadi macam mana tidak tahu apa ya, api menyambar pipe gas itu, mungkin ada kebocoran dan sebagainya, meletup tong gas itu, satu rumah terbakar. Ya, dia cepat terbakar kerana dia meletup kan, tersebar. Nah, dia yang lalai, dia menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan tidak adil, macam-macam dia cakap. Nah, orang sabar kakak, sabar kakak, mengucap, sabar, istighfar. Nah, orang-orang ini selalu bercakap gitu saja. Dia terus saja pram. Kan? Jadi sebab itulah kita katakan ini terkait dengan putus asa, kita sebutkan tadi. Putus asa dengan makna hilang kebergantungan. Nah, dia hilang sudah kebergantungannya dengan Allah. Hilang sudah kebergantungannya dengan agama. Jadi kita balik kepada persoalan, hai Tuhanku, katanya, engkau ambilahkan hartaku. Nah, dengan kebakaran itu, dengan kemusnahan itu, dan anakku dengan kematiannya itu. Maka engkau perbuat apa dengan dia? Nah, ini gambaran dia tidak berpuas hati, gitu kan? Tidak berpuas hati itu terjemahannya. Perkataannya apa, Miji? Tidak berpuas hati. Tidak redha, Pak. Kan? Nah, dia tidak redha. Tidak redha dengan qada, qadar, takdir. Kadang-kadang kita tidak sebut qada. Kita tidak sebut qadar, kita sebut takdir saja, gitu kan? Dia tidak redha dengan takdir. Inilah kenapa dan mengapa ya kita belajar di dalam kerohanian, ya, khususnya kerohanian, ilmunya tasawuf, disiplin ilmunya tasawuf, ya, secara khusus adalah kerohanian. Kenapa kita perlu membentuk diri kita dengan 9 sifat rohaniah itu, betul kan? Supaya kita ada redha di sana antaranya. Redha dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala, bahkan kita dituntun begitu. Ya. Nah, jadi macam mana kita mau sampai kepada redha? Nah, kita perlu memahami takdir itu apa. Berarti kita perlu belajar, kan? Bayangkan, Pak, kalau kita katakan fulan yang sedang kita bincangkan tentangnya ini, dia tidak redha kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa sampai dia tidak redha? Ya kan? Kenapa dia sampai dia tidak redha? Dan jawapannya kerana dia jahil, Pak. Ya kan? Nah, betapa bahayanya jahil itu. Wallahu alam. Ada perbincangan yang mengatakan dia apa ya? Dia terkejut. Kan? Jadi di situ para ulama pun tidak terus-terus menghukum, pahamkah? Ya, tidak terus-terus menghukum. Boleh jadi dia terkejut itu menyebabkan dia hilang akal, kata mereka. Jadi hilang akal itu satu darurah. Nah, tetapi pada keadaan dia
pada keadaan dia tenang, apakah dia masih berkeadaan begitu, masih bercakap begitu? Nah, jika keadaan tenang dia bercakap begitu, maka itu tidak syak lagi bahwa dia adalah orang yang putus asa. Jelas ya? Nah, perkataannya itu diambil kira. Masya Allah. Jadi apa jadi orang itu? Fatwanya apa? Maka orang itu jadi kafir. Nah, kenapa dia jadi kafir? Nah, seperti kita sebutkan tadi. Pertama, dia putus asa. Sedang putus asa itu syirik. Dan syirik hukumnya kafir. Batal iman, batal Islam. Itu kan? Nah, itu pertama. Nah, yang kedua, dia pertikaikan. Nah, ini terkait dengan pegangan. Terkait dengan fahaman. Bagaimana dia faham tentang takdir. Gitu kan? Nah, hubungan dengan Allah SWT. Nah, ketika dia tidak faham, nah disitulah berlakunya pertikaian. Hakikatnya, Allah tidak akan ditanya tentang apa yang dia lakukan. Tetapi Allah yang akan menanya kita apa yang kita lakukan. Ya kan? Nah, maka orang itu jadi kafir. Na'udzubillah. Ada dua hal penting di situ. Nomor satu, ilmu. Sangat penting. Nomor dua, rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor satu, ilmu. Nah, terserah kita mau letak. Nomor satu, rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor dua, ilmu pun tidak salah. Nah, keadaan sebegitu. Berdepan dengan takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita belajar sudah dalam Tanwirul Qulub. Ketika kita berdepan dengan takdir, dua hal penting. Nomor satu, ilmu. Ya kan? Ilmu itulah yang nanti menterjemahkan kepada kita supaya berhubungan dengan Allah. Jangan putus hubungan dengan Allah. Gitu kan? Nomor dua, rahmat Allah SWT. Allah kasih kepada kita. Allah menjaga kita. Ya, daripada rusak hubungan dengannya. Masya Allah. Nah, kemudian kata musannif, dan jikalau berkata, ini kes lain sudah, habis sudah tentang apa ya? Tentang putus asa, ya, tentang putus asa ataupun perkataan-perkataan yang bermunculan terkait dengan putus asa. Jadi kita jumpa dua saja di sini, mungkin banyak bah, kan? Nah, apapun keadaan yang berlaku dan keluar daripada mulut orang-orang yang putus asa, nah itu adalah berbahaya. Nah begitu. Kemudian kata musannif, dan jikalau berkata orang yang mengajar kanak-kanak mengaji Al-Quran, ini sulain sudah ya. Dan jikalau berkata orang yang mengajar kanak-kanak mengaji Al-Quran. Apa katanya? Bahawa kaum Yahudi terlebih baik daripada orang Islam pada membayar hak gurunya. Maka orang itu jadi kafir. Terkejut kan? Tidak terkejutkah kau Mizi? Kau terkejutkah? Mana ada kau terkejut bah? Kau kepala pun tidak ada di sini bah. Kepala ada dimakan kah? Belum kah? Nah, kau tidak terkejut kah, Fas? Kalau orang terkejut, boleh jadi kafir kah? Apabila orang bercakap, kaum Yahudi lebih bagus daripada orang Islam dalam membayar hak guru, membayar gaji guru, membayar upah guru. Boleh jadi kafir kah begitu pun? Nah, itu terkejut kan? Nah, kalau emojinya, begitu lah. Emoji, betul kan? Terkejut macam mana ini? Emoji terkejut macam mana? Yang bulat-bulat itu kan? Okey, jadi perhatikan ya. Apa masalahnya di sini?
Nah, kita belajar kritis. Waduh, kamu orang ni. Kritis berarti kita mau mengetahui kenapa, mengapa. Itu kritis. Ya. Ini sampai tidak mau tahu kenapa. Betul saja macam darjah 1, darjah 2, darjah 3, darjah 4, darjah 5. 1 kali 1, 1. 2 kali 2, 4. Nah, ketika kau kasih tahu dia 2 kali 2, Y kali 2X. Nah, nanti jawapannya lain, dia marah. 4 saja, 4. Nah, pertahan itu. Padahal orang cerita tentang algebra sudah. Faham tak? Algebra ada belajar tak? Algebra. Orang ada belajar tak? Tiada. Kau belajar misi? Dulu belajar, berarti pernah belajar. No, kalau kau belajar bagus-bagus, kau yang ajar balik. Itu. Nah, itulah sebabnya kau belajar tidak bagus. Orang suruh belajar, kau bercinta buah pokok ubi. Nah, itulah. Yang marah Jul. Okey. Nah, jadi kita perhatikan ya. Perhatikan. Masalahnya apa di sana? Boleh fikirkan masalahnya apa? Yang sampai-sampai orang itu jadi kafir. Orang yang berkata begitu jadi kafir dia. Boleh fikirkan masalahnya apa? Cuba kau fikir ni, kritis sikit bang. Jangan otak kita sekerap saja, ataukah? Gatah sekarap itu. Dia menimbulkan syak zon ham. Okey, boleh pakai je. Tapi betulnya itu sikit sangat saja. Ada fakta lain, ada fakta lain. Nah, kau orang tahu. Nah, ahli-ahli usuluddin sangat penting tahu ini ya. Nah itu wah. Itu isunya. Apabila keluar daripada mulut satu orang Islam mengatakan Yahudi lebih baik dari orang Islam. Nah itu salahnya. Faham tak? Itu salahnya. Itu kesalahannya. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu wa taala mengkhitabkan, memutuskan bahawa Yahudi ini buruk sampai hari kiamat. Faham tak? Datang Rasul pun mengkhitabkan bahawa Yahudi ini buruk sampai hari kiamat. Datang si Mizi bilang begitu, bahawa Yahudi lebih bagus dari orang Islam. Sekalipun disabitkan dengan hak, upah, gaji dan sebagainya. Faham tak? Itu masalahnya. Jadi poinnya dalam perbincangan para ulama, kenapa sampai begitu? Sekiranya kau meyakini, kata mereka. Ya kan? Jadi poinnya apa? Seseorang yang berkata begitu, dia berkeyakinan bahawa Yahudi itu lebih bagus, lebih baik daripada orang Islam. Itu. Jelas ya? Boleh pernah berjumpa dengan orang yang cakap begini. Profesor dia. Profesor. Dia apa-apa pun Amerika. Amerika is the best. Itu ini orang Amerika. Semua Amerika saja. Dan sampai-sampai dia bercerita tentang sosialisasi. Tahukah sosialisasi? Pergaulan. Amerika juga yang bagus. Dia bilang, kenapa rogol-rogol ini banyak berlaku di dalam orang Islam? Dia bilang begitu. Dia tanya kami, boleh pun terfikir dari mana dia ambil fakta rogol-rogol ini banyak berlaku di dalam orang Islam. Betulkah? Nah, dia pun kebetulan ada keratan akhbar apa dia bawa keluar. Bapak rogol anak. Di mana kau? Boleh tidak ingat sudah lama sudah. Tengok ni. Nah, dia bilang di Amerika tidak ada ini. Dan memang tidak ada di Amerika. Rogol pun bukan dikira rogol. Kecuali klaim rogol saja kan. Nah, kalau syok sama syok dah tidak ada hal. Suka sama suka tahu tak? Jadi masuk mahkamah nanti, macam mana kau boleh berlaku timbul keraguan di situ. Rupanya awalnya kau suka sama suka, dismiss. Itu kes dibuang. Tahu tak?
Jadi rogol itu apa? Paksa, pegang tangan, ikat. Nah, itu baru rogol. Jadi dia bilang begitu. Walid terkejut. Terpikir bahwa dia ambil fakta di mana, tapi mau tanya dia profesor, kan nanti dia marah, tahu kan? Dia karang. Jadi alasannya apa? Alasannya karena orang Islam ini tutup. Sebab itu orang lelaki geram, dia bilang. Di Amerika itu semua buka, jadi tidak ada siapa mau geram siapa. Nah, Walid pun pikir, wah, logik juga kan? Macam logik saja. Betul kan? Nah, dia pun tunjuk, dia pun buka gambar apa? Gambar dia di Miami Beach. Gambar dia. Dia pun pakai spender saja. Anaknya, istrinya, semua orang putih, semua pakai bikini di tepi laut kan? Nah, tidur, baring, nampak semua. Boleh payang kami ni. Tidak boleh kan? Nah, bagus. Begitu Pak. Nah, dia faham itu bagus. Keadaan itu bagus. Kenapa? Nah, siapa pun tidak mau rogol siapa. Semua tengok. Tidak geram lagi. Geram apa? Tengok semua. Walid pun terfikir macam mana dia boleh fikir begitu. Nah, jadi dia blame. Dia tidak puas hati, bah. Kita Islam mau tutup begitu, tutup begini, tiba-tiba anaknya turun, bah. Pakai seluar pendek saja. Anak perempuan. Seluar pendek macam Cina, tahu tak? Macam amoy Cina pakai itu, yang bulu-bulu tu. Seluar pendek itu, bah. Turun dari, "Hai, Daddy." Tengok saja anak darahnya. Allah, Masya Allah. Tidak tahu, bah. Mau cerita lebih pun tidak tahu, bah, sudah. Jadi itu gambarannya, Walid cerita ya. Gambaran. Nah, dia pun klaim seperti mana ayat ini. Kita perlu belajar daripada Yahudi. Kita perlu belajar daripada, dia tidak sebut Yahudi, Jews. Dia cakap orang putih, sekejap-sekejap orang putih, Melayu sikit, orang putih banyak. Nah, aku lebih terror dari orang putih ketika itu, tahu tak? Aku angguk saja. Gitu kan? Kita kena ikut Jus. Macam mana Jus berjaya kontrol dunia macam-macam. Kita perlu. Banyak ayatnya menjurus kepada kita perlu ikut Yahudi. Nampakkah bagaimana dia begitu yakin dengan Yahudi? Ya. Nah, itu permasalahan yang sedang kita bincang. Jadi skopnya di sini nampak kecil saja kan? Tentang upah seorang guru. Itu skopnya sangat kecil. Nah, boleh diperbesarkan lagi. Tapi poinnya sama saja. Kita meletakkan Yahudi itu lebih bagus daripada Islam. Nah, itu masalah besar. Sedangkan Nabi SAW mengatakan orang Islam itu lebih bagus daripada Yahudi. Sekalipun yang terburuk. Faham tak? Nah, orang Islam pun terburuk banyak juga kan. Buruk dia, Masya Allah. Tapi dari sudut keyakinan, tetap Islam itu lebih baik daripada Yahudi. Ya. Jika tidak, masakan Allah mendalilkan kepada kita, lan tardha ankal yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda. Orang Yahudi, Nasara, mereka tidak akan redha kepada kamu. Artinya mereka tidak akan menerima kamu. Mereka sentiasa berjahat dengan kamu. Ya. Mereka akan memusnahkan kamu, menghancurkan kamu. Nah, itu maksud. Sehingga kamu mengikut mereka. Hatta tattabi'a millatahum, sehingga kamu mengikut mereka. Nah, mengikut dengan makna mempercayai mereka, meyakini mereka, mengakui mereka. Nah, itu. Qul inna hudallahi huwal huda. Ketahuilah bahawa petunjuk Allah SWT itu tetaplah petunjuk. Nah, maksudnya Allah menunjukkan Islam itu yang baik. Ikutlah Islam. Yakinlah Islam. Kan? Nah, itu. Hari ini orang Islam sudah hilang keyakinan terhadap Islam. Dan dia yakin Yahudi. Dia yakin. Nah, dalam ayat yang lain Allah menafikan. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Tidaklah dinamakan kebaikan, kebaktian, kejayaan, apa saja terkaitnya dengan
menghadapkan diri kita, menghadapkan wajah kita ke timur dan ke barat. Aisal biru an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Nah, jadi kita menghadapkan ke Amerika, menghadapkan diri kita ke Eropah. Tengok Eropah, tengok Eropah, tengok Eropah. Kita tidak melihat Islam. Mau tengok di mana Islam? Tengok Al-Quran, tengok sunnah Nabi SAW. Oh, dia bilang, mau tengok di mana Islam? Di Saudi. Mana ada Saudi Islam? Mana ada? Kau tengok negara, kau tengok Al-Quran, kau tengok sunnah, kau akan kenal Islam. Betul kan? Nah, 2-3 hari ini Walid tengok video-video apa ya? Video-video tentang orang-orang masuk Islam di Amerika, masuk Islam di Eropah. Nah, mereka berpendapat, kalau tengok kepada negara-negara Islam, memang dia tidak akan masuk Islam. Dia pun menyatakan begitu. Dia tidak akan masuk Islam. Tetapi bila dia tengok Al-Quran, bila dia tengok sunnah Nabi SAW, nah itu yang menarik dia masuk Islam. Faham tak Mizi? Nah, kalau mau tengok orang Islam macam Mizi, kalau Walid bukan Islam, Walid pun tidak masuk Islam, Mbak. Betul, Mbak? Faham tak Walid cakap? Apalagi kalau Walid tantang Mizi, kau ajarku Islam, mau ajar apa? Dia pun tidak tahu mau ajar apa. Faham Jul? Nah, sebab itu kamu orang perlu bersedia betul. Faham tak? Nah, masa depan Islam akan datang sudah. Sampai sudah masanya. Kamu oranglah yang nantinya akan mengajar orang lain tentang Islam. Tahu tak? Jadi bersedia. Ya. Allah, Masya Allah. Faham Izi? Nah, aku contohkan kau saja. Padahal kau lebih bagus dari aku. Tahu tak? Nah, contoh saja. Tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Okey. Jadi kesimpulannya, jangan sama sekali, ya, dalam prinsip kita ahli sunnah wal jamaah, ya, jangan sama sekali kita mengatakan, nah ini perkataannya, sabit dengan perkataan. Seharusnya dengan perkataan itu ada keyakinan. Jangan kita mengata dengan keyakinan kita bahawa Yahudi lebih bagus daripada Islam terkait apapun. Terkait apapun. Ya, apalagi kalau kita baca tentang ayat-ayat Allah SWT tentang Yahudi. Ya. Mereka memperolok-olokkan Allah. Nah, jadi dalam kondisi apapun mereka memperolok-olokkan Allah SWT. Itu Al-Quran menyebutnya. Dalam keadaan apapun mereka memperolok-olokkan Allah SWT. Nah, yang kedua, mereka memperolokkan nabi-nabi, rasul-rasul di kalangan mereka. Ya kan? Nah, itulah Allah menurunkan dalil. Allah menurunkan ayat Al-Quran apa ya? Mathalul ladzina hummilut Taurat thumma lam yahmiluha kamathalil himar yahmilu asfara. Ini templakan daripada Allah SWT kepada Yahudi, kepada Nasara. Mathalul ladzina hummilut Taurat. Perumpamaan orang-orang yang kami turunkan kepada mereka kitab Taurat. Yahudi kan? Allah turunkan Taurat itu di kalangan mereka. Nah, mereka tidak mau mengikut Taurat itu. Mereka menyeleweng daripada Taurat itu. Ya. Mereka mempersendakan Allah Subhanahu wa taala. Mempersendakan nabi-nabi mereka. Nah, itu. Semalam yahmiluha, tidak pernah mereka tahu apa yang mereka bawa. Kan? Mana pernah himar tahu dia bawa apa di belakangnya. Betul kan? Kamathalil himar yahmilu asfara, seumpama himar yang membawa bebanan di belakangnya. Nah, dia tidak pernah tahu apa yang dia bawa. Nah, itulah terjadinya Yahudi karena mereka tidak pernah tahu apa yang ada di dalam kitab Taurat yang disebutkan tadi. Ya, mereka berdusta tentang Tuhan, mereka berdusta tentang Nabi. Mereka memperolok-olokkan Nabi mereka. Mereka memperolokkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sampai hari kiamat Allah melaknat mereka. Nah, tiba-tiba datang kau, Lina, kau bilang Yahudi lagi bagus. Mana tuh? Bercanggah dengan Allah, bercanggah dengan Rasulullah. Ya kan? Faham gak? Oke.
Okey, Walid terdengar, teringat satu perkara. Baru ini ada World Cup World Cup. Ada ulama Qatar memberi fatwa, mengeluarkan fatwa. Game itu jangan, macam mana Walid lupa, tapi jangan bermain dengan Israel. Itu. Kan? Tetapi kerajaan Qatar mengatakan kita tidak boleh menyalahi FIFA karena game ini adalah peraturannya ditentukan oleh FIFA. Ya kan? Jika peraturan itu, jika fatwa itu tidak menyangkut FIFA, mungkin tidak ada siapa mau main dengan Israel itu. Gambarannya apa? Gambarannya para ulama masih lagi berpegang teguh tentang yang kita sebutkan tadi, namanya Yahudi, tetap mereka akan mengkhianati. Ya, mereka mengkhianati Allah, mereka mengkhianati Rasul, Nabi-Nabi. Dan mereka akan mengkhianati siapapun, ya, bangsa apapun di atas muka dunia ini. Jelas ya? Okey, habis sudah itu, tentang itu. Kemudian kata musannif lagi. Dan jikalau diberi kafir yang baru masuk Islam, ini isu lain ya, diletakkan dalam satu paragraf, isu yang berbeza. Dan jikalau diberi kafir yang baru masuk Islam akan harta zakat kerana menjinakkan dia. Kerana orang kafir baru masuk Islam dipanggil mu'allaf. Mu'allaf itu dalam zakat ada asnafnya. Ya kan? Wal mu'allafati qulubuhum, itu ayat Al-Quran, dalil daripada Al-Quran. Zakat itu boleh diberi kepada mu'allaf. Kenapa? Untuk menjinakkan hatinya. Wal mu'allafati qulubihim. Jadi mu'allaf itu termasuk asnaf. Jadi isunya di sini, jikalau diberi kafir yang baru masuk Islam, berarti mu'allaf dia akan harta zakat kerana menjinakkan dia. Itu perintah Allah Subhanahu Wa Taala, perintahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termaktub di dalam agama, begitu. Maka berkata seorang Islam, ada seorang Islam dia lihat kejadian itu, orang kafir masuk Islam jadi mu'allaf, jadi dia layak, dia boleh menerima harta zakat. Dia nampak itu, dia melihat kejadian itu mungkin. Maka dia pun berkata, masih lagi dengan perkataannya, dia pun berkata, apa katanya? Mudah-mudahan kiranya aku jadi kafir, katanya. Itu perkataan. Mudah-mudahan kiranya aku jadi kafir. Atau mungkin ayatnya tidak seperti ini. Ayat macam lain. Kan? Kalau cakap kedah, kalau aku jadi kafir, kemudian aku masuk Islam, aku pun boleh dapat harta zakat. Mungkin begitu ayatnya. Kan? Kalau orang Sabah cakap macam mana ni? Macam itu juga. Macam itu juga okey. Dia ada babah sikit saja di ujung kan. Dia selalu bah saja di Sabah. Namanya Sabah selalu bah. Kalau kami di sini bah tenggelam. Banjir. Itu bah. Jadi mudah-mudahan kata si Islam itu, orang Islam itu, katanya, mudah-mudahan kiranya aku jadi kafir, kemudian masuk Islam pula aku. Aku jadi kafir, kemudian aku masuk Islam. Supaya diberi orang akan daku harta seperti orang itu, katanya. Jadi fatwanya, jadi kafir. Perkataannya itu boleh menyebabkan jadi kafir. Fahamkah? Kita cari sekarang masalahnya apa? Tidak kena di mana? Dia cuma mengatakan bahawa sebab dia tengok seorang hamba Allah asalnya kafir. Mungkin Kristian kah, Buddha kah, Hindu kah. Kemudian masuk Islam dia. Apabila dia masuk Islam, lalu dia diberi harta zakat bagi menjinakkan hatinya. Ya kan? Bagi menjinakkan hatinya. Kenapa menjinakkan hati? Ketika itu hatinya liar kan.
orang baru masuk Islam ini selalu keadaan-keadaannya begitu, hatinya menjadi liar-liar. Kenapa? Karena ada yang menekan, ada yang memarahi, ada yang begitu, ada yang begini gitu kan. Nah, jadi untuk menjinakkan, apa maksud menjinakkan? Menenangkan dia. Itu saja. Ya? Untuk menenangkan dia. Nah, tiba-tiba ada fulan, seorang fulan, orang Islam dia lihat keadaan itu, kejadian itu, dia pun pikir. Dengan kiranya aku jadi kafir. Nah, disitulah puncanya. Disitulah puncanya kenapa dalam fatwa Ahlussunnah orang itu jadi kafir. Nah, itulah puncanya. Ya, kenapa? Karena dia fikir untuk jadi kafir. Ya. Nah, pikir itu satu hal. Jadi seluruhnya itu fikir satu hal, rasa satu hal. Nah, kemudian terkeluar melalui perkataannya. Ya kan? Jadi, jika dia fikir begitu, berarti fikirannya kafir sudah. Jika dia merasakan begitu, berarti perasaannya kafir sudah. Nah, kemudian dilontarkan menjadi zahir, paham nggak? Nah, pada mulanya batin saja itu. Rohaniah saja. Ya kan? Nah, kemudian dilontarkan menjadi perkataan, dikeluarkan dengan perkataannya ketika jadi zahir sudah. Paham nggak? Jadi dia menzahirkan kekufuran yang ada padanya. Jelas ya? Nah. Ya. Jadi dia mengatakan bahwa mudah-mudahan kiranya aku jadi kafir. Nah, ketika dia mengatakan aku jadi kafir, kafir sudah. Ya. Sebab itu di dalam prinsipnya Ahlussunnah wal Jamaah jangan ada fikir, jangan ada rasa, dan jangan keluar daripada mulut kita khususnya, ya, yang mewakili tingkah laku kita untuk jadi kafir. Sekalipun kita adalah orang Islam yang sangat teruk, kan? Paham ini? Nah, kenapa tidak teruk? Malam kira karaoke saja. Nah, mungkin malam kira mabuk saja. Malam mabuk tuhau. Atau mungkin apa lagi? Jahat saja, kan? Buat maksiat saja misalnya. Ya, tetapi dia mampu mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, dia perlu menjaga daripada perkataan ini. Allah, Masya Allah. Satu sisi Walid terasa takut saja kan. Bila baca kita, terasa takut saja. Kenapa? Karena umat kita berada dalam keadaan kejahilan. Itu masalahnya. Ya. Umat kita berada dalam keadaan kejahilan. Nah, mereka bebas cakap apa saja. Ya kan? Bukan cakap bebas cakap apa saja, bebas berbuat apa saja. Nah, jika cakap dan buat itu bebas, ini berarti fikirannya bebas, perasaannya bebas juga kan. Jadi kita takut. Allah, Masya Allah. Kemudian kata musannif, dan barang siapa menafikan sahabatnya, tambah perkataannya, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dan barang siapa menafikan sahabatnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu jadi kafir. Nah, jadi di sini jadi kafir dengan sebab ijma' kata para ulama. Bukan jadi sebab dengan sebab Al-Quran ataupun dengan sebab hadisnya baginda Nabi, bukan. Tapi jadi kafir dengan sebab ijma'. Ya, nanti di dalam kitab teks-teks yang lebih besar, nah nanti dia akan datangkan ilatnya, Pak. Alasan-alasan. Jadi alasannya kenapa jadi kafir dalam hal ini? Nah, alasannya menyalahi ijma'. Ya, ijma' para ulama berarti sepakatnya para ulama Ahlussunnah wal Jamaah meletakkan bahwa Sayyidina Abu Bakar Siddiq adalah sahabatnya bagi baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nah, jadi ada takwilan-takwilan, ada takwil-takwil yang banyak. Ada yang mengatakan dia bapa mertua, bukan sahabat. Ada yang begitu. Nah, jadi kita berpegang teguh bahwa sahabatnya itu, perkataan sahabat di sini lebih besar daripada bapa mertua. Jelas ya? Nah, disitulah isunya nanti kita belajar ya dalam usul hadis. Kita akan belajar tentang itu sebenarnya. Kenapa disebut sebagai sahabat? Nah, orang ini bertemu dengan Rasulullah SAW begini, syaratnya itu ada banyak, kan? Nah, padahal yang bertemu baginda Rasulullah SAW, siapa? Abdullah bin Ubay, kepala munafik itu pun bertemu Nabi SAW juga, kan? Tapi kenapa tidak digelarkan sebagai sahabat? Nah, perbincangan itu panjang. Dan pada keseluruhannya, Abu Bakar itu bapak mertuanya Nabi SAW. Kenapa bapak mertuanya Nabi SAW, Jul? Nabi SAW menikah dengan anaknya Abu Bakar. Siapa nama anaknya Abu Bakar? Ummul Mukminin. Siapa namanya Ummul Mukminin itu? Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Bagus, Jul. Jul stepnya satu begitu. Dia skema orang panggil. Nah, kerana baginda Nabi SAW menikah dengan anaknya kepada Abu Bakar Siddiq, beliau adalah Ummul Mukminin Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha. Ya, adik kepada Asma binti Abu Bakar. Sedang Asma binti Abu Bakar adalah seorang perawi hadis yang sangat masyhur di kalangan orang perempuan. Paham enggak? Nah, nanti belajar hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Asma binti Abu Bakar. Nah, dia banyak meriwayatkan hadis-hadis tentang perempuan. Termasuk hadis tentang jerawat. Jangan pikir tidak ada hadis tentang jerawat batu ya. Nanti kamu orang naik jerawat batu di sini kah, di situ kah, di sini kah. Nah, ada hadis tentang itu. Diriwayatkan oleh Asma binti Abu Bakar daripada Nabi SAW. Nah, suatu hari Aisyah bertanya, Ummul Mukminin bertanya kepada Rasulullah, kakak, dia bilang kakak kan, dalam sembang-sembang. Kakak bertanya tentang mukanya naik jerawat. Naik jerawat. Nah, kalau kita bilang jerawat batu. Jerawat batu kah? Aku mana tahu jerawat apa, aku cakap saja. Ha? Jerawat apa orang panggil? Jerawat kepala lori. Aduh. Ha? Jerawat batu kan? Okey. Nah, jadi Asma melalui Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu taala bertanya kepada Nabi SAW. Bilang, kakak iparmu wahai Rasulullah. Mungkin begitu kan cara sembangnya kan? Aku pun tidak tahu bagaimana cara sembangnya. Tapi begitulah kurang lebih. Dengan wahai suamiku, mungkin begitu. Kakak iparmu bertanya, wajahnya datang tumbuhnya itu jerawat batu di sana di situ. Nah, ketika ditanya kepada Rasulullah SAW senyum saja. Rasulullah pergi. Berlari-larilah si Aisyah itu mengikut Rasulullah SAW. Dia lari mengikut Rasulullah. Kenapa kau tersenyum-senyum wahai suamiku? Mungkin begitu kan. Nah, Rasulullah SAW mengatakan tidak berapa hari lagi akan datanglah bulannya. Nah, hadis itu masyhur kan? Nah, sebab itu orang perempuan mau datang bulan saja mula tumbuh jerawat kadang-kadang kan? Betul tak? Aku mana tahu bah, kamu orang yang perempuan, aku bukan perempuan. Muka aku tidak pernah ada jerawat bah. Karena aku pakai apa ya? Head and Shoulders. Itu shampoo kan? Silap. Aku tidak pakai apa-apa, aku pakai tepung gomak saja. Jadi kamu orang nanti jadi suami, kau jangan marah bah bila istrimu datang jerawat. Kau tidak pandai jaga muka. Kau tidak kasih duit dia mau beli itu bah. Apa dia panggil? Panggil apa ya? Moisturizer.
Okay. Nah, jangan marah Pak Mizi, ha? Dia dah tahu sudah. Cuti, Pak. Cuti. Okey. Jadi ya, tentang perkataan sahabat. Nah, ini satu hal yang sangat besar ya. Dari sudut apa? Dari sudut musalsalah. Ya, orang-orang ahli ilmu, sahabat ini satu rangkaian yang sangat penting. Dan sampai kepentingannya disebut-sebut dari dulu sampai sekarang. Nah, contohnya orang mau mengajar kah, macam Maulid mau mengajar kah, orang mau kasih ceramah kan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Nabil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Selalu orang sebut begitu. Dalam arti kata yang lain, selepas sebut Rasulullah, menyebut keluarga Rasulullah. Selepas keluarga Rasulullah, menyebut sahabat. Nah, demikian pentingnya sahabat. Faham tak? Jadi, apabila dikatakan bahawa Abu Bakar itu adalah sahabat, bahkan bukan setakat sahabat. Para ulama Ahlussunnah wal Jamaah mengklaimkan bahawa Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu itu adalah sahabat aula bagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi isu mertua itu satu hal. Faham tak? Isu keluarga itu satu hal. Tidak terkait dengan sahabat. Nah, isu sahabat ini adalah gambaran kepada silsilahnya ilmu, silsilahnya agama sehingga sampai kepada kita. Nah, kerana itu besar. Kan? Jelas ya? Kalau silsilahnya keluarga, tidak sampai mungkin kepada kita pun kan. Tapi silsilah yang sahabat silsilah sahabat itu, sampai kepada kita, bahkan sampai kepada siapapun yang mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Faham kan? Nah, itu. Sehingga dikatakan selepas Rasulullah disebut tabi'in, selepas tabi'in, tabi'in, selepas tabi'in. Selepas Rasulullah sahabat. Nah, itu kan. Selepas Rasulullah sahabat, selepas sahabat tabi'in, selepas tabi'in, tabi'in, selepas tabi'in, salafus salih, selepas salafus salih, ulama. Nah, jadi ulama itu menjadi silsilah. Itu kan. Sambung, menyambung, dipanggil musalsalah. Sehingga terhubung kepada Nabi SAW. Jelas ya? Nah, tetap melalui jalur sahabat. Nah, ketika kita menafikan sahabat, apalagi yang aula, jelas ya? Nah, berarti kita menafikan musalsalah, menafikan hubungan kita dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Nah, ini tidak dilakukan. Ya, orang Islam yang namanya orang Islam. Tidak kira pemikirannya Mu'tazilah kah, Qadariyah kah, Jabariyah kah yang telah kita bincang, betul kan? Mu'tazilah sughra kah, Mu'tazilah kubra kah, Jahmiyah kah, apakah, kan? Tidak pernah berlaku menafikan Abu Bakar Siddiq sebagai sahabat. Tidak pernah. Ya. Kalau kita mengkaji, kita ada kitab sudah, kita ada Al-Luma, kita ada Al-Ibanah. Nah, itu kita boleh kaji nanti. Ya, kajian kitab. Kitab-kitab dasar, kitab-kitab induk itu dipanggil. Kalau Allah kasih kita kesempatan, kita kaji. Mizi? Nah, jadi siapa? Kalau seluruh aliran yang sesat, yang tidak, yang betul Ahlussunnah wal Jamaah yang sesat, kan? Kita belajar sudah kan? Aliran yang sesat itu ada berapa? Ada berapa fas? Aliran Islam yang sesat ada berapa? Tidak dengar, Pak? (22) 74. Berapa? Tengok kamu orang. Sebab itulah orang panggil kajian kitab. Kajian kitab berarti kau perlu takhrijkan, keluarkan daripada kitab kepada notamu perkara-perkara penting. Nah, kau tidak melakukan kajian kitab itu. Nah, dalam kitab ini kau belajar sudah. Ada berapa?
Itulah. Macam mana aku mau kasih menikah ini, ha? Macam mana mau kasih menikah, Yusri? Walinya ada sudah ni, walinya. Tidak boleh menikah. Okey, baca balik ya kitab kita fasal pertama sana, ada 72 kaum. Campur satu ahli sunnah ya. Satu ini adalah ASWJ. Nah, 72 ini semua tertolak, semua rusak, semua sesat. Satu ini yang betul, ahli sunnah wal jamaah. Okey, itu tentang itu. Nah, 72 ini berasal daripada 6 kaum sahaja. Berasal daripada 6 kaum sahaja. Nah, 6 kaum itu kamu orang dengar semua sudah. Boleh tunjuk sudah dengan cartanya, dengan cabang sana, cabang sini. 6 kaum itu. Asalnya berapa, Fas? 6 kaum saja. Asalnya berapa? Lagi sekali kuat-kuat, Pak. Jerit sikit, teriak sikit. Ah, okey, Pak. 6 kaum merapu, ha? 6. Nah, asalnya 6 kaum. Kemudian macam mana jadi 72? Setiap 6 ini, setiap satunya berpecah kepada 12. Nah, jadi 6 kali 12 dapat sudah jawapannya 72. Kulit ajar matematik, Pak. Faham tak? Nah, setiap satu kaum pecah kepada 12. Contoh, ya, Qadariyah. Nah, dia ada 12, Pak. 12 sekti dipanggil. 12 jenis pemikiran. Faham tak? Nah, nanti Jabariyah. Dia pun 12 juga. Nanti lagi apa lagi. Semua 12. Nah, jadi keseluruhannya 72 kaum. Ingat ya. Jangan lupa Bapak, kau ni. Kau cakap sudah, aku kejut sikit saja. Nah, itu menunjukkan kau tidak tahqiq maklumat, tahu tak? Nah, Walid memang akan macam itu, aku gejut saja. Itu perlahan, Pak. Nanti aku gejut lagi, aku teriak sampai kau mau pingsan. Nah, itu penting ya, mau kasih lekat ilmu, tahu tak? Senyum, nah itu tidak lekat Pak ilmunya. Maklumatnya tidak lekat. Faham Mimi? Nah, aku Mimi seorang saja, aku takut mau teriak-teriak kuat-kuat, tahu kan? Aku takut dia pingsan. Nanti susah kita mau usung dia balik. Okey. Jadi, boleh sebut sudah ya, dari 6 kaum ini, yang terbesar 6 kaum ini, ataupun kita mau menyebut 72 itu, tidak ada yang menafikan Abu Bakar Siddiq adalah sahabatnya baginda Nabi SAW. Tidak ada. Kecuali satu golongan saja. Kecuali satu kaum saja. Nah, siapa itu Mimi? Yang menafikan Abu Bakar Siddiq itu sebagai sahabatnya baginda Nabi SAW. Kau punya volume kasih kuat sikit. Bateri tiada kah? Lobat. Apa dia sebut? PA? Syiah. Nah, Syiah. Kecuali Syiah saja. Nah, tapi kajian menunjukkan bukan semua Syiah ya. Bukan semua Syiah. Adapun Syiah yang pernah sebut ya, Syiah yang mirip kepada ahli sunnah. Bahkan Syiah mengklaim mereka adalah ahli sunnah dan Syiah memerangi mereka. Siapa namanya? Syiah. Siapa ya? Lupa sudah. Ada satu namanya. Nah, Syiah ini dia berpegang dengan mazhab Ja'fari. Fiqhnya dipanggil fiqh Ja'fari. Sedang fiqh Ja'fari itu sama saja dengan fiqh Syafi'i kita. Ya kan? Nah, jadi Syiah ini kalau dicari hampir tidak ada sudah. Karena sama ada mereka menjadi ahli sunnah, ya kan? Sama ada mereka sepakat dengan ahli sunnah menjadi ahli sunnah, ataupun mereka pupus, hilang sudah. Ya kan? Dipanggil Syiah Zaidiyah. Syiah Zaidiyah. Bermazhab dengan Ja'fari,
Dan Ja'fari itu, Imam Abu Ja'far Shadiq itu, dia punya silsilahnya, dia di atas ya, turun silsilah sampai kepada Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Jadi sebab itu fiqh Ja'fari sama saja dengan fiqh Syafi'i, sama saja. Nah, itu dipanggil Syiah Zaidiyah. Nah, tiada sudah. Sekarang yang dominan adalah Syiah Ithna Ashar, Syiah 12. Yang paling dominan adalah Syiah Imamiyah. Nanti kita belajar, perlu ambil tahu itu. Okey. Nah, mereka lah, ya, Syiah inilah, kelompok-kelompok Syiah inilah, kecuali Zaidiyah disebutkan tadi itu dah ya, yang mengklaim bahawa Abu Bakar As-Siddiq bukan sahabat Nabi. Lalu mereka mengklaim Abu Bakar Siddiq itu siapa? Abu Bakar Siddiq itulah kafir. Abu Bakar Siddiq itu adalah munafik. Abu Bakar Siddiq itu adalah syirik. Abu Bakar Siddiq itulah macam-macam mereka klaim. Kan? Bahkan yang disahabatkan kepada baginda Nabi SAW, kebanyakannya diklaim oleh Syiah sebagai bukan sahabat. Itu termasuklah Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha. Demikian kan buruknya Syiah. Ya, mereka meletakkan apa? Mereka meletakkan Aisyah Ummul Mukminin pertama bukannya sahabat kepada Nabi. Tidak dikategorikan sebagai sahabat. Nah, itu pertama. Yang kedua, mereka meletakkan Aisyah itulah yang meracun baginda Nabi SAW. Selain Zainab. Ya, mereka sangat memusuhi Aisyah dan Zainab. Faham tak? Mereka mengatakan Zainab membuat racun. Zainab Ummul Mukminin juga kan? Nah, membuat racun dan diserahkan kepada Aisyah, dan Aisyah lah yang meracun Nabi SAW. Demikian jahatnya. Nah, mereka akan dalam perayaan mereka ada satu hari, dalam satu tahun 365 hari ada satu hari, ya, hari mengkafirkan orang-orang yang dekat dengan Nabi SAW. Ya, mereka mengkafirkan. Nanti mereka akan berteriak, kan, Aisyah finnar, gitu, kan, Aisyah kafir finnar, Abu Bakar kafir finnar, Omar kafir finnar, Osman kafir finnar. Nah, dia sebut nama-nama sahabat-sahabat aula baginda Nabi SAW. Nah, demikian. Ini ada satu perayaan. Nah, itulah Syiah. Okey. Jadi siapa-siapa yang kemudiannya nanti mengklaimkan Abu Bakar bukan sahabat Nabi, nah itu berarti dia sudah kena racun Syiah sudah. Ya kan? Ada apa? Perempuan-perempuan, budak-budak UIA, dia orang pernah interview ya, yang mengikut Syiah. Memang mereka begitu. Apa pendapat kamu tentang ketika mereka diuji ya? Apa pendapat kamu tentang Abu Bakar Siddiq? Oh, Abu Bakar itu musuhnya baginda Nabi. Syirik, murtad. Jadi tahu sudah orang dia Syiah. Ya kan? Banyak budak-budak UIA, tahu tak? Budak universiti. Okey. Boleh ulang saja ya. Dan barang siapa menafikan, nah justru ahli sunnah tidak pernah menafikan. Dan kita jangan termasuk orang yang menafikan. Ya. Menafikan apa? Sahabatnya. Perkataan sahabat itu penting, itu besar itu. Nanti kita kaji, kenapa sahabat? Apa pentingnya sahabat? Tadi oleh sebut sudah sedikit sebanyak. Ya. Sahabat itu merupakan mata rantai agama yang sampai kepada kita. Tanpa sahabat, mata rantai agama itu tidak sampai kepada kita. Nah, mungkin kita beragama dengan apa pun tidak tahu. Kan? Ada yang beragama dengan percaya, dia panggil apa? Animisme. Percaya dewa-dewa. Dalam sejarah tamadun umat Melayu Nusantara ini, ada agama Hindu, ada agama Buddha, ada agama animisme itu, kan? Nah, selain daripada Islam. Nah, ketika datangnya Islam, nah baru bersih, Pak.
umat ketika itu bersih daripada animism, bersih daripada kepercayaan-kepercayaan patung dan sebagainya. Dengan okey. Mereka lah mata rantainya. Jadi betapa kita perlu ya mengucapkan salawat kepada mereka. Disebut salawat juga itu kan. Nah, salawat dan salam kepada Nabi, kepada Ahlul Bait, keluarga Nabi, kepada sahabat. Maka kita pun sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Nah, itu semua rantaian-rantaian kita mengucapkan salawat dan salam. Dan termasuklah Abu Bakar Siddiq. Boleh sebut sudah tadi, beliau adalah antara sahabat yang aula. Ada 10 sahabat aula ya, perlu belajar ya. Nah. Sahabat aula ada berapa? Atul? 10. Kau ingatkah? Tidak pernah ingat? Tidak pernah dengar? Tidak pernah dengar ya? Nah, nanti boleh kasih tahu ya. Ada 10 sahabat yang aula, alladhi yubayyi'u tahta syajarah. Mereka yang berbai'ah dengan Nabi SAW di bawah sepohon pokok. Hal itu dirakamkan di dalam Al-Quran. Ya, alladhi yubayyi'u tahta syajarah. Nah, itu ayatnya Al-Quran. Dan mereka ini dijanjikan oleh Allah SWT syurga. Ya. Okey, kemudian kata musannif dan barang siapa dikata orang baginya semaqal wallahu a'lam. Soalan kah? Ada soalan? Tidak. Okey. Besok pagi kelas ya. Walid akan mengajar sekitar 7 suku. Nah, berarti 77 ada di sini sudah. Nah, selebihnya kalau Walid terlambat berarti Walid lambat di dalam jamban. Nah, Walid selalu masalah itu, tahu tak? Lambat saja. Pagi-pagi itu. Jadi, sembahyang solat subuh, lepas solat subuh zikir. Kamu orang ada zikirnya diamalkan kan? Nah, jadi zikir selepas subuh itu sementara jam 7 mau ada di sini, zikir dulu. Nah, itu tujuan Walid tahu tak? Nanti sampai masanya selesai sudah kamu orang zikir-zikir itu semua, nah baru lepas subuh saja mengajar. Ketika itu kita ramai sudah di sini. Jadi mengajinya lepas solat, setiap lepas solat ada mengajinya. Begitu. Ini pun Acik meranjang sudah, lepas asar ada mengaji. Yang senior-senior itu boleh ikut buat kuliah lepas asar. Walaupun kena turun segera apa. Segala maklumat, segala apa, semua kena turun segera. Aku pun rasa mau mati sudah. Betul. Allahu'alam. Jadi 22 hari bulan budak-budak ni balik. Covid ni kita pun nak susah hati pula. Besok dia nak balik mai. Kita susah hati. Balik mai kita buat bilik, buat tempat di bawah payah tu. Duduk bawah payah tu dulu. 2 minggu kuarantin. Payah tu. Datuk bilang, aku selamat. Puas? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله ومنا ومنكم.